Karibu, karibu. Yeah, karibu chérie. Usimweni. Iminsi myinshi. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu cyane, karibu cyane, karibu cyane. Yego, karibu ye. Karibu, karibu, karibu. Karibu, rwose. Ni karibu cyane. Urakoze shera, ndagukumbuye. Yo. Mwana. Nanjye rero ndagukumbuye cyane iminsi myinshi. Reka ubundi je mba nishima ndi kumwe nawe, mba numva nyine ko atakibazo mfise vraiment. Nkumbuzaga zije ngo mvune ushiranje kumwe iminsi yakawutse atavuga ari mu biki. Oya, iminsi yari myinshi, ibyo byo urabona nguma niruka tuja kurondera aha n'aha turaba ko ubuzima bwogenda neza. Uragerageza, ndagukunda rwose, mbashaka ndakubure n'iminsi 2 ngo urumva nawe. Oya, reka dukora turonderera mwebwe, dukora turonderera mwebwe, imitima yaje iba yarashiye nawe jewe. Yaravye, oya, warunkumbuye vraiment, warunkumbuye ntacyo. Cyane, ndazi sinva ino munsi ndarara, biragenda neza, ntumva ngaha, oya, nta ngwane kabisa. Umunsi nanje nirwanze mara iminsi 2 nzoba ndataha kubera. Nta kibazo, aha ni iwawe, niwe mutima wanje, byose niwe nkurandondera. Reka wowe nyamara nakubwira ati umwanya n'umwanya ibintu bigumye bigenda neza, nanjye nzogira ikintu ngize mu muryango nshike mu rugo. Ndagukunda wowe, nubwo basi bijya bintu usanga abandi bagabo cyangwa abandi bahungu bateye inda nk'abakobwa baba bakunze, ntashyize mu bintu byo kubihakana iki. Natwe ubwacu zire bagukunda, nkumva zayaboga ariko C'est bon. utaza muhira. C'est bon, ahubwo genda umuhungu mwiza, nta muntu yareka kunyibutsa kandi. Mpamvu mpevye. Ego. Genda Oya. kwandikira message uje kugisha ngo uri mu kazi. Ico rero, ico cyo kwiyumvira ko je noguheba, kikure mu mutwe vraiment. Kurya nyene bankunda muhira, nanje niko ndagukunda. Kweli? Cyane vraiment. Aho ndovuga ngo ndagiye hose, sinakubwiye, nabwiye ko mu mwaka uza bikunze, bakangira neza ku kazi, ushobora kugira gute kongera visa yawe tugira tujyanye muri Australia. Ego, ico Jeje vraiment. ndagukunda, ntibigere usiga inyuma mu bintu vyawe Oya. vyose. Vraiment n'amakosa vraiment. Nanjye rero ndagukundira iki, ukuntu umfata neza, by'ukuri uranyitwararika vraiment. Urabizi ko ngerageza. Yego, nibaza ko ata bindi bintu by'abandi bantu b'abagabo ku Oya, je ndagukunda uri umwe. Seve, uko urashaka kuvuga ati urya mugabo yirirwa aragenda aja aha n'aha, ntanyitaho, reka ngo nigira aha. Abagore turabaza, abagore ntibabungana Oya. kamwe. Je ni wewe nawe. Abagore je Urabizi. Nanjye ndagukunda. Aho Abagore ushima. ntibabungana kamwe, mugabo vraiment kimwe ndagukunda, sibyo, ndagukunda ico cumva. Iyo umbwiye ukajambo rero ndaryoherwa hano munsi. No. Mva Oya, gusa shara iki kintu agomba kukubwira. Yego, ntacyo nta kintu na kimwe wowe wombwira ngo kimbabaze. Ahubwo rero she, nibaza kino munsi turaza gukora bya bindi mwe duheruka gukora, ndazi byagenze neza kaja cyane. kunamvunagura. Oya, vraiment. Nararyohewe. Utegerezwa, nibaza ko byagenze neza bigenda twakoze, nta kibazo na kimwe, ntabwo bufite. Gusa ikintu agomba kukubwira. Cyubaka umutima, cyiza kandi Cyiza. cyonyohera. Twungutse mu rukundo rwacu, twungutse mu rukundo rwacu, kizobasi nka cadeau zoma twibukiye ko tuvuga atego kweli chéri. Sabwe. Mfise inda yawe. Eh? Mfise inda yawe kandi urumva ko ari ikintu ciza. Aho rero haje nishe kumenya uciye uhinduka. Kirenze kugira uco utamba umpamaka dusubire Ibyinda ubanza ubireke, kuko jewe si ntihari bwagere igihe cyo kugutera inda. Jewe vraiment ico ntihari bwagere, ko twanze duhindure ico Cyangwa umaze nakurabe neza igihe asubira cyo urabivuga. Kuvuga icyo kuvuga ngo kugutera inda, ico twanze tukireke, ntabwo twari twabivuganye ibyo. None ubundi twari ikinyoni turabashira, wari uzi ko n'ubu nyuma yaho Sawa, azokwandikira. Ibyo rero twarikingiye tutikingiye, icyo cyo ntabyo nkeneye kumenya. Mugabo uzanye ibintu ngo ndafise inda, rero usanga niyo mpamvu nakubwira ati abagore ntibabumbwa na kamwe. Je ndagenda nibwo uca usimbira mu bandi bikagenda uku, mugabo ngo kubera ngo ujya mu chéri wanje, je nakubwiye ko nzogutera inda nagushikanye mu rugo, sindaza mu Nyine chéri, bishitse tubwire gute? Ndayikure tubishitse. Cyo gushika rero, ibyo wowe wari kumenya gahunda ingene ukebanyura ibintu, ukamenya ingene ubicisha hariya ico aho. Nyuma atari wowe nzi ko uvuga ibintu nk'ibyo, kumbe wankundiye ikirori. Si ikirori, ahubwo rero nawe unyeretse kumwe, ahubwo hari ahandi hantu uja, kuko je ntihari bwagere ko ndagutera inda. Waragenye ikiringo uzoyintera. Ntihari bwagere ko je ndagutera inda. Sherekana n'izo blague. Ah, umviriza Wowe rero. rwaba umbwira Oya, ingene no. tutegereza kubikora. Ibyo bindi je kuko nawe Urareka ni ibiki wo kumunyikura none? Ibyo bindi ngo dukore ibindi, uri kuzana ibintu byinshi. Uriko urampima sha wewe, uwo wavuye akanida. Umviriza rero, mu neza yawe n'umutima mwiza, sohoke kuzana ibintu nga inda. Nivyo birimo. Oya, ibyo by'inda kireje. Umviriza rero, jewe ari uko iby'inda mbanze nze gatoya yo sange wavuye ngaho. Isi n'ijuru. Sigaruke nagusangaho, ndabikubwiye. Ibyo je nabyo tugenda twumvikana byo kuvuga ngo je ngo nzogutenda ukiri ngaho onye, ugenda tuvana, uca ugenda, je nanje mba ngiye ku kazi, sinzi iyo uba ugiye, ngaruke sanga wasohotse wagiye. Ibyo ntabyo twumvikanye, no. Mananje baho. Sindagushira mu rugo uburyo je wotwara inda ubu muhiri wanjye nacyo nabo sishobora, no sishobora. Reka nze ndakwereka, sange wambiriye mu rugo, sange wavuye ngaho mu rugo, jewe sishobora, ndatwaye. Ndumiwe. Imbesile. Ni mu kamari none.